Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangnin tano sa Allahu Ta'ala so niya oras a magamit tano, pila ka minuto so pama, na makanggona sa rektano. Sa makanggogagan tano so makineg tano, so makineg tano a inisogo o Allahu Ta'ala, manggebek tano, so makineg tano a isapn o Allahu Ta'ala, katsangilaan tano. Mambitaw a kapikineg sii sa kano pitiya o agama Islam a makanggona sa kano manosiya. So makineg tano inisogo, na da dn pitiya ka inggogagan tano. So inisapn na tsangilaan tano. Oto na ba gilak sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ko niyan gambitiya na niya i mbatoon sa al-ghadab, maana na kapagaliponget a niya. Kapagaliponget a niya na tabiat dn o manosiya. Apiya so Rasul sallam a maliponget on, ogaid na adn i niya bitiya on. Adn pmbtoon sa al-ghadab al-madhmum, adn man pmbtoon sa al-ghadab al-mahmud. Sa kita basa, na kapagaliponget a madhmum, aya maana kna mapiya. Na amay ka taw i kapagaliponget a kna mapiya, aya niyan maana na adn kapagaliponget a mapiya. Okay. Aya oto kapagaliponget a kna mapiya. Na tig iyan a gadadag so adat o taw. Gadadag so adat o taw. Na namba i kapagaliponget anan a inisapn o Allahu Ta'ala sa rektano. Namba i kapagaliponget anan a inisapn o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa rektano. Kapagaliponget anan a gadadag dn so adaban o manosiya, gadadag dn so mapiya kapamikir in, so mapiya akal in, di niyan di kakontrol so dila niyan. Taman sa kano manga gabak iyan, di niyan makontrol. Makataw sa dagan takin, gabinasa so adat in, gabinasa pan so agama niyan. Kapakay makataw sa makabinasa kano agama niyan. Na namba i inisapn a kapagaliponget. Di oto mapiya. Di kna oto mapiya a pangayan. Aya maana, na adn man a kapagaliponget a mapiya, ogaid. Na oto i mbitiyaan tano maya. Na kowa tano sa maya kapagaliponget a niya a kna mapiya. Na kadadag so adaban o manosiya, kadadag so mapiya kapamikir in, di niyan kakontrol so dila niyan pakataw sa dagan takin. Adn oto na pakagambastos so pagizaan a manosiya, pakapamakanotin so pagizaan a manosiya, adn oto na kapangisulton so pagizaan a manosiya, na aya pan tito sa nan oto pakagis so agama, kapangisulton so agama. Na oto ba i kapagaliponget oto a inisapn o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa rektano. Adn man a kapagaliponget a pmbtoon sa mahmud. Aya oto na mahmud a mapiya, kapuripori tig a taw. Na oto ba kapagaliponget, na oto ba i mapiya. Oto ba i mapiya. Oto ba i masipat a mapiya. Angon tano, wajib a masipat tano. Mapiya masipat o manosiya. Apiya so Rasul na sipat o Rasul sallam, kapagaliponget ba niyan a mapiya kapagaliponget. Aya ba oto kapagaliponget a mapiya, na aya di manga bonta opama. Na fi intihak maharimillah. Amay ka aya dn pndakodakn so inisapn o Allah. Amay ka aya pndakodakn so inisapn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maliponget ka sa kano oto ba timpo, na oto ba i mapiya. Oto ba i mapiya. Apiya ndo na kagae so mungkar, amay ka aya dn pmbinasaan atawa ka aya pndakodakn, aya pnggebekn so iniharam o Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya niyan opama. Na kiyaina ka siya kano manga taw i pnggawas-gawas opama, di dn ptagoban so manga gawas, pmbaka kiran so babay o Bangsamoro, o sa kiyopama ka sa Pilipinas, atawa ka giyanan ka so babay o Muslim na mana padzaan ko sa kano pamagitan. Na amay ka maliponget ka sa kano oto ba timpo, na oto ba i kapagaliponget oto a mapiya. Tig iyan a ibangetan ka, ghirat anid din. Oto ba i kapazelos ka oto na ibangetan ka so agama. Ibangetan ka so agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gasakitan i kangiginawa ngka. Gaopet i pamosongan ngka. Sabap sa kano dakodak sa kano agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na oto ba kapagaliponget na mahmud. Mahmud i oto ba kapagaliponget. Na ndo pd pn a kapagaliponget a mahmud, na kalipongetan ngka so manga kontra, so pagkontra kano agama Islam, atawa ka pagkontra sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di niyan kaliniyan kalipongetan ka siyan. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ah ashidda'u 'alal kuffar. So Rasul sallam, sa ayatan, taman sa kano manga takapdan, so manga sahabat. Ashidda'u 'alal kuffar. Na manga waw giya siyan, manga liponget a giya siyan, manga waw giya siyan, amay ka aya niyan gajombak i manga kafir. Na opama ka aya ngka sa ayatan a pd, na adhillatin 'alal mu'minin. Aya man i sipat a manga taw a mu'min a tidotiddo. Mu'min a bantang. Mu'min, manga Muslim a bantang. adhillatin 'alal mu'minin. Aya niyan maana, amay ka aya niyan mai-counter, aya niyan maana, so ba kipagizaan a mu'min, pagizaan a, aya niyan maana, pzimba sa Allah subhanahu wa ta'ala, di kena siran mawagaw. Adhillatin 'alal mu'minin, opama. Di siran bokaso. Di kena siran bokaso. Di kena siran tomg a maliponget amay ka aya niyan kajombak i pagizaan a Muslim. Na aya ba makaliyo sa ginawa manggowa. Ka aden oto manggowa. Na makanggasto den sa madakel. Miped basa o manosiya so kaabo nin, so manga sapi nin. Ka ipamasa iyan sinapa. Ka aya niyan petimbang kena pagizaan mo na manosiya. Inonta so manga kapir a pembinasa kano agama, pembinasa kano dapa, bagagaw sa kano dapa, pembinasa kano manga babay o Bangsamoro, amay ka sekitano i-apply. Kataw ko bi babay o Bangsamoro ka, niya tano ba, opama. Opama bo niya. Na mana bo nda seka, pegigil ka, pesigop-sigop ka pan, pegkapika-pika, gineg ka den i kanggowa o pagizaan ka Muslim, siya sa Pilipinas, atawa ko sa ped a dapa. Mana bo nda seka, aya niyan maana da seka i kapezelos, da seka i kabanget kano agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Di kasakitan i pamosongan ka, pagimatayin so pagizaan ka Muslim da sabapin, pezontoken, pembetin, kineg ka den sa mata-mata nengka sa gona opama, o sa Suria, o sa Palestine, ando ped sa Burma, ka inengka, pezandaken, pinatalikod i babay anto. O sa Syria. Pesosokolian a manga mama anto pezanda kiligin. Na mana bo nda seka. Gapiya ginawa nengka. Mataw ka giya amay ka pagizaan ka. Amay mataw ka amay ka kafir. Di nengka magagataw i bantang. Na kapagkalipongeten ka amay ka aya pendakodaken so agama. Amay ka aya kepesero so agama, na namba ghadabun mahmud, mapiya na kapagkalipongeten. Na, opama ka siya taman sa kano pamilya. Seka a mama. Giya nengka den si kaoma nengka opama. Na apiya antaa i den i tagapeda nin. Seka a mama, giya nengka so kaoma nengka, apiya antaa i den i tagapeda nin. Ba ako den peteg opama. Di pedtendong. Pejawat. Iyo sa manga beach. Iyo sa manga swimming pool. Aden pen i manga mama. Mana bo nda seka. Aya niyan maana, seka a mama na di nengka ibanget so agama nengka. Di nengka ibanget so aya niyan maana iniwajib o Allahu Ta'ala seka. Ka anda kinakaoma niyan kaoma nengka. Na so salig o sa kano ama o babay, o sa kano panogangan nengka, na kaalit seka so kapetiyakap kano pamilya nengka, si kaoma nengka, so manga wata nengka, taman sa kano kapagagama niyan, kena matag a pagoyagamos iyan. Ka taman sa kano kapagagama niyan, na petiyakapan nengka, na amay ka mana bo nda seka, pendakodaken iyan so agama, pendakodaken iyan so aya niyan maana maharim, so inisapen o Allah subhanahu wa ta'ala, mana bo nda seka, na aya niyan maana seka manosiya. Na di nengka ipagkalipongeten so wajib a ipagkalipongeten ka. Oto ba na ikalipongeten ka, tamoto, ilay nengka piyapiya. Da tano kayami. Aya tano na yaman na aya tangalikod giya da babay. Aya antapan ka piya so Aisha, opama, na tangalikod den bon. Ogaid na kena tano aya pita ni hokoman. Na oto na magip tano amay ka mama tangalikoden. Inonta na oto ba i sunnah. Oto ba i siya kano agama Islam, aya mangalikod so mama. Ni sabapin. Kagiya na so babay na di den kapakay. Amay ka nakagaomad ni babay na di den kapakay a makandigawa. Na taboto seka mama i pangalikod ka si kaoma nengka. Kena mana mama a kapakay makaligaw, kapakay makapagaoma sa kadowa, katelo, kapat. Na oto ba i sabapin. Na so mama a giyangkai si kaoma na pentanantak. Ka mana bo nda sekanin, dayus i pembetowan sa basa Arab. Dayus. Dayus. Okay. Na, amay ka aya pembinasan so agama Islam, ka maliponget ka, na namba i kapagkaliponget a mapiya. Na, maliponget ka, amay ka kontra o agama Islam. Maliponget ka, amay ka manga kapir. Maliponget ka, amay ka manga munafik. Gapiya ginawa niyan. Kabinasa so agama opama. Maliponget ka, o sa kano manga tughat. Aya maana, aya niyan kapantakan. Langon a galebek ka kano mapiya. Di niyan kalinyan. Di niyan kalinyan, kaliponget ka. Aya niyan ka di kalinyan so galebek anto. Siya niyan ka giya so mungkar anto kano pamilya nengka. Siya sa kano wata magali nengka. Siya kano manga loks nengka. Na aya niyan ka di kalinyan, da galebek anto mungkar. Di kena nengka aya di kalinyan i si ama nengka, anggo si ina nengka, anggo si kaoma nengka, anggo so wata nengka. Aya nengka di kalinyan, na galebek iyan anto mungkar. Oto ba i pagongkir nengka. Oto ba i pagongkir nengka mungkar anto, oto ba i di nengka oto kalinyan. Na amay ka mamba i kakaliponget o manosiya. Di ka makatog, amay ka di ka aya nengka mungkar. Di mapiginaw niyan keman, amay ka di ka aya nengka mungkar. Di ka makananam sa kakan nengka, kainom nengka. Di ka makatog sa mapiya. Di, masikot i maginawa nengka taman sa di nengka matao so bantang. Taman sa di nengka maongkir, na namba kapagkaliponget na ghadabun mahmud. Ghadabun mahmud. Aya maana kapagkaliponget a mapiya. Okay, maliwanag. Na kowa tano so kapagkaliponget a dowa timan. Mazmum wa mahmud. Kena mapiya kapagkaliponget, anggo mapiya kapagkaliponget. Mbalinganan tano so kena mapiya a kapegkaliponget. Amay ngka so kena mapiya a kapegkaliponget na nginggoan o taw a kaliponget sa kena mapiya. Kagkaliponget sa mapiya a kapegkaliponget, maito pasan o lito pembitiya ako. Na alhamdulillah. Ka aya maana ipezingit ngka, ipeselos ngka, di ngka kaliniyan a binasaan so agama Islam. Aya maana okay. Ni kapegkaliponget a da a gantakin. Na wajib na pelindongan. Di kapakay di tano lindongan. Na opama ka manggowa. Opama ka manggowa. Ya number one, ista'iz billah minash shaitanir rajim. Opama ka masipatan ka i kaliponget ka sa da pantagin. Aya maana na kangan ko, di ngka makontrol diri ngka. Kawang ka na pamikiran a mapiya. Mawa so adaban, aden to panontoken ka so mawatan pan. Ka kena mapiya man a mamay tanontoken. Aden to masontok ka si so kayoman ka. So, ma daraba Rasul sallam qattun. Ma daraba Rasul sallam qattun. So, da makapatay. Da makapatay sa wata, da makapatay sa kayoma. So, aya maana aden to di ka makontrol, aden to wal iyazu billah. Sakita no manga mama ka, ingatan tano ka masontok tano so kayoma tano. Opama ka aden di gagaga, na mbitiya tano sa nakasipan ito video. Opama ka aden penggowani kayoma niyan kena mapiya. Na aden ito adaban iyan. Aden adaban iyan. Opama ka beten ka ta'dibiya, tig a basa Arab. Na gapakay ka sa kitar ka sekani ogaid na di kena sa beneng. Anggo di kena osa kano parti o lawas anto a mapakay mansakitin. Aden oto na siyanan ka betay sa parti na lawas na mapakay a getem, mabinasa o gogon in. Atawa ka masakitin opama di kapakay o gabetay. Data ka pembatayan to kena ka pasasaonan naman. Di kena aya ni maana pembatayan ka tig ka pagkakataon, patayan ko pan seka ka gapakay besen. Ganggowan to, maraki, telo timan pito bago manggoy ka pembatayan to. Telo timan to bago manggoy ka pembatayan. Pinakalas option ka pembatayan sa kano kayoma opama. Ogaid na di kapakay, number one sa una, di kapakay sa kano biyasin. Sa kano beneng, da ka pagkapakin. Opama ka di ka katobo ni kapiyan ka, babayan to pasaway, na da kapakay, ogaid na kena osa kano parti na lawas a mapakay masakitin opama. Siyatan a ta'dibiya, aya maana na pendisiplinan ki babayan to. Di kena ka papagkasakitan. Matang ka sekanin pembatayan na di ngka kaliniyan i mabatayan ka sekanin. Kapapatayan ka bengger. Di niyan kaliniyan, di kena maana so gabek o taw amay ka pematay sa taw na bagingge, ka kapiya ginawa niyan. Apiya kapatay sa wata anan. Opama ka wata ngka, ka di ngka mabatayan ka, na ta'dibiya, ta'dibiya. Di kena ka pasasaonan naman, di kena ka bagingge. Ka pembatayan ka wata ngka, tomatang ka pembatayan ka atinanam ka on. Ogaid na pinakalas option bito. Maito mas kayoma ngka. Okay. Na opama ka manggowa. Na aya paganay tig, a'udzubillah. Opama ka seka mismo. Opama ka ped ka kaliponget. Opama ka sa ka o taw. Na di kena man aya osto ped on i tadem ka sa Allah, di kena. Aya ka taw sa kaliponget oto, na ista'iz billah. Opama ka basa Arab, ista'iz billah. Aya taw sa Maguindanao, na lindong ka sa ista'iz minash shaitan. Ista'iz minash shaitan. Lindong ka sa kano shaitan. Aya maana na lindong ka sa kano Allah, kano kawagan o shaitan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, opama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, opama. Aya maana ista'iz minash shaitan, opama. Oto ba i taw ka sa kano ped ka, aya maana kaliponget a bo na. Opama ka seka menem, na automatic, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Opama ka pakayang ka. Opama ka petindeg ka, kaliponget ka, timpo petindeg ka, opama, pajlis. Asal ka mbaba i grado ka pagkaliponget anto. Asal ka mbaba i grado ka pagkaliponget anto. Na opama ka petindeg ka na pajlis. Pajlis, aya maana ayang ka. Opama na ka pakayang ka na fadji', aya to fadji' na iga ka opama. Opama ka di pegagaga. Ka mbang pembapo so kapagkaliponget. Pagkaligaran so beneng ka, pamangembor so ogat o lig ka, petiyog ka ren a ba na pezontok, maraki ren a kanal i na binasan ka, na ndosan na pedaon ka, di ngka kakontrol opama. Na aya kadanggowa na pagabdas ka. Fatawadda hatta tazul ghadabak. Aya maana pagabdas ka. Ka insha Allah subhanahu wa ta'ala, na maawai nan. Tig iyan a kapagkaliponget anan. Opama, nginto ka pagabdas opama. Kapagkaliponget man anan, na tombo oto, fasta'iz minash shaitan. Ista'iz minash shaitan. Lindong ka sa kano shaitan. Amay kaliponget ka sa kapagkaliponget anan a ghaira mahmud. Aya maana kapagkaliponget anan a kena mapiya. Na lindong ka sa kano shaitan. Lindong ka sa kano Allah, sa kano kawagan o shaitan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kagina kapagkaliponget anan, na saka nonok, saka batalyon, saka brigade, saka base command. I shaitan na padibo sa kano manosiya. Shaitan na padibo sa kano manosiya. Tombo oto kaliponget sipati ka ba? Di niyan makontrol diri niyan. Nagkaliga. Nginto kagina padibo o shaitan. Padibo o shaitan. Na maito ba. Tombo oto, amay ka di gagaga, opama ka petindeg ka na ayang ka, o pakayang ka na iga ka, amay ka di gagaga, saka nonok na shaitan, di gagaga, saka brigade opama. Na aya kanggowa na fatawadda, pagabdas ka. Kagina shaitan, di niyan kaliniyan ig. Ikagina ka shaitan ig. Na manjadi iyan ka, aya man tombo oto kapagkaliponget ka ba oto na, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na maawadan. Di kena mapiya a sipat a taw i kapagalipongetan iyan, di kena mapiya. Maliponget si taw sa tamang paraan, tamang sitwasyon opama. Maito sa nambitiya ko antonaa oli, ka nambitiya ko sa maito timan i imbangan a kapagaliponget, aden mahmud, aden ghair mahmud, aden mapiya, na aden kena mapiya. So mapiya anto kapagaliponget, na amay mapiya man sipat tano. So kena anto mapiya na sanggilaan tano, ka inisapar o Rasul sallam. Mizokowa ko sa kano gangol na katen sa kaonya. Aya kinabibitiya tano, pangnin tano sa Allah Ta'ala, apiya pampido bo. Apiya, aya ni kadni pido bo, pila ka minutos ini opama, na makakowa kano, makaistifada kano. Sa aya ni kaistifada opama, na manggebek tano, makanggoyayan tano siya kano oyagoyag tano. Temo i, pido i makowa ngka, asa ka aya maana pakanggoyayan. Ilmo niya, na aya on kapakatiyakap, aya on kapatimo, na ipanggoyayan. Ilmo niya ka kined tano, na aya on kapagkatimo, aya on kapasib. Na amay ka inggoyayan. Di ba tomadadak. Pangnin tano sa Allah Ta'ala, barakat so oras tano, mizokowa ko sa kano gangol sa kano banan. Di ko ron mabati manga ano ran ka na sa powa. Na sa powa. Wassalamu alaikum.